Tini sal 18 November bosi 2024 yo, khakchangma suh khe ma tong ou. Tini yo chung bo Dosda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura wo. Bo chini Dosda RD block ni BDO no keha memorandum yaphaih phailai ou. Chung memorandum rilaimo ni kautma khe bo se, chini India bai Bangladesh border wo tongnai para khongsuh ka ou, para mmung sapai si ya ang, para khongsuh ka ou, brao ni thing yo khe lama kroi, toi kroi, hor kroi, mungha kroi khe sorkari ni maimar hingnaima le kroi ong ba wo. India independent maimo ni ching ye tini jora wo bsa baoh thanng si ya, brao ni mungha kroi, brouh khe brouh khe tongpaimo ni baoh wo. Chung joto brao ni para brouh rao bai kau baha khe tini yo khe, block wo chung lekha ri phailai ha. Chung saingmo le taoh le current pho saing ya, toi pho saing ya, school kaham thi no mungha nangmo pho no saing ya. Je lama yakkhai mungha chouh khe ri man panda wo chung no khe ri di hing ye chung saphailai ha. Abo dei khe ye, chini Dosda RD block ni BDO pho no bo lai thanngnai tal wo chung saingmo khupor mai mdeng ha, ong khe sim deng ha, bung sakthaihmo ni baoh ye dong ha. Tini yo khe chung no sa ye khnari hoih ha, gbang baluh ya ta uanalai di, nrao ni baoh panda wo proposal pho hoihpaimo sei, zai khe paimo sei hing ye, bo proposal lekha SDO, PMGSY no bung lekha pho no hoihpaimo chung no ri ha. Bo sogo purkhaoh bai lama pahnai baoh panda wo rang 6250 lakh, 6225 lakh. Aboro wo lama purbe ni khe ksom khe lu panda wo bung proposal hoihpai zai khe scheme pho khepai tong ha. Bo jodi se approval zai khe ongpai khe lama nrao no raisa ye khernai hing ye chung no yachaoh phi ou. Aro bai betha khe khakchangma suh khe ma tong phi ou. Hing khe joto ajang khaoh ni brouh joto no pal pho no ma sing, abo dei khe chini Bru, bo Kanchanpur sub division bai Dosda RD block ni kchar wo tongnai bai je kchukhreing yo bodeima lama kuhmo bai officer kaunang lamnang khe buju sinaima rao uaingsouh ye brao no chung nangkhruhlai ra na, are ya sing khe brao le tini blung porboto wo se soi dei tau dei khe ye, lama kroi khe ye, uju kpal wo bamo bai khe se ksung ksung tor sa ye ongpai phai bai ye brao panda wo chung lama tongha jora wo khe rimaimo lama re tong no hing ye chung joto phaing thing sakthaihlai ra nai pho palma sing phi ou, abo dei khe tini yo khupor kaham khe ye chung bo lama ong mani hing ye proposal zai khe khepehmo rao pho nuhphi ye, bo approval ong khe lama pho no ong panda wo khupor mai phi ba ye betha khakchangma suh khe ma tong ou, joto phaing ri khlai na hing ye palma sing phi ou, khakchang ha.